I te pae o te hoeraʻa vaʻa, haruraʻa ʻāuʻa nō te hōʻē ātearaʻa 9 kilometera nā te mau vahine, 15 kilometera nā te mau tāne. ʻUa tupu teie hoeraʻa i teie poʻipoʻi pōpora, i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua ʻaita e maerehia, ʻo Puatea Taruʻaura tei haru mai te fetiʻa ʻauro, 57 minuti, 14 tetoni, tāna taiʻo ʻati. ʻOia, ʻua faʻaineine au iāʻu, ʻeiaha rā i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi, terā rā ʻua ʻite au ē, e faʻaineine au iāʻu nō teie hoeraʻa ʻaito i muri nei. I te tiʻaraʻa nūmera 2, ʻua haru mai ia ʻo Sandy Vane nō Pōpora i te fetiʻa moni, ʻāpeʻehia mai e Lavaina Tefaʻatau nō Raʻiātea, e tāna fetiʻa veo. ʻUa hinaʻaro hoʻi au i te fetiʻa ʻauro, ʻaita rā i tiʻahia ia Puatea. ʻAita vau i tiʻaturi i teie tiʻaraʻa 2, manaʻo hoʻi au e tiʻaraʻa 3 paha. ʻUa mataara atoʻa vau ia Tena, teie ʻaito nō Huahine mai, e ʻere atoʻa i te mea ʻino, ʻua ʻoa vau i teie hoeraʻa nō teie mahana. I te pae o te mau tāne, ʻo Teanuavai Pahuʻiri nō Pōpora ia tei haru mai te fetiʻa pirū, tāna taiʻo ʻati, 1 hora, 17 minuti, 42 tetoni. Fier d'avoir gagné les Jeux. ʻUa faʻahiahia roa vau i teie fetiʻa ʻauro, ʻaita atoʻa hoʻi mātou i rahi i roto i teie hoeraʻa, tāʻu fā, ʻia vai noa vau i mua, mai te ʻōmuaraʻa, e tae mai te rēni tāpeʻaraʻa. Voilà. I muri noa mai iāna, ʻo Naraʻi Adje nō Tahaʻa, tei haru mai ai te fetiʻa moni, e ʻo Brice Punua Tahitua, nō Pōpora te fetiʻa veo. ʻUa pou roa mai au mai Tahiti mai nō teie hoeraʻa, ʻaita, mea pūai aʻe hoʻi ʻo Teanuavai teie mahana. Teie rā, tē ʻoaʻoa atoʻa nei au, inaha, ʻua mau atoʻa hoʻi ia Tahaʻa te fetiʻa moni, ʻua riro ia ei ʻoaʻoaraʻa nā mātou te uʻi ʻāpī nō Tahaʻa, ei faʻaʻiteraʻa hoa, e tē vai atoʻa ra i roto i te rima. Je crois que ça s'est joué vers le milieu de parcours. Tē manaʻo nei au i te turopūraʻa o teie hoeraʻa, i pāpū roa i te mau tiʻaraʻa. I reira vau i te ʻiteraʻa i te faito pūai o Teanuavai Pahuʻiri i roto i te hoeraʻa nō teie mahana. I te tahi aʻe pae, tē tāmau noa ra ia i te mau hautiraʻa, ʻa tae roa atu ā mahana 5 i muri nei, i te pae avatea.